Hen dafan, right? Hen dafan, ond yn 1839, yn Casnewydd, roedd uprising yn erbyn y Llywodraeth. Ac un o arweinwyr oedd dyn enw Zephaniah Williams. A wnaeth e dianc o Casnewydd a dod i'r ôl Silog achos roedd ei chwaer yn cadw y dafan yna gyda'r dyn oedd gyda lot o dylanwad. A wnaeth nhw cael Zephaniah i mewn i'r llong o'r enw Diversity. Ac roedd ar y llong yn y bore a daeth cnoc ar y drws. A pwy oedd yn on? Superintendent Boxdale. Dyn oedd wedi dod o heddlu Llundain yn ystod y wythnosau cyn hynny. Ac dihinodd Zephaniah a cafodd ei arestio a cafodd ei difrydu i fynd i gael ei lladd. Ond, wnaeth nhw newid hynny ac oedd e i Tasmania. Ac yn Tasmania, daeth e'n dyn cyfoethog iawn trwy'r busnes glo. Ond dyna rhan arall o hanes Cymru. Dylen ni gael placs yn bob man i ddod i gwir. I atgoffa ni o beth sydd gyda ni. Yn y docs hefyd, os wyt ti'n mynd reit lle mae'r Afon Taf a'r Afon Eloi yn redig mewn i'r môr, dan y môr yna, mae yna carreg fawr, ac mae'n beryglus iawn os nad yw'r bobl yn gwybod sut i dod y llong mewn. A'r enw y garreg fawr yma ydy Cefn y Wrach, yn dangos sut oedd y Gymraeg yn byw ac yn iach yng Gaerdydd. Just ochr arall yr afon, lle roedd yr afon Eloi yn mynd mewn, right? Roedd lle yna o'r enw Cwtch y Cwm. Ac mae ar mapi, sy'n edrych ar mapiau tu'r 1850, ti'n gallu gweld pethau fel hyn, ac yn dysgu mwy am y ddinas ti'n byw ynddo. Nawr te, Edward Turner. Edward Turner yn enw sy'n lawr fan hyn. Nawr oedd Edward Turner yn dyn yn ei 50au, ond beth oedd yn bwysig amdano fe yw hyn. Roedd e'n fab i'r teulu o adeiladwyr. Ac fe oedd y trydydd genhedlaeth ar y teulu yna oedd Turner, adeiladwyr Turner. Nhw yw'r bobl sydd wedi adeiladu y canolfan dinesig. Hynny yw, yr amgueddfa, y llyfrgell, ac yn y blaen, popeth oedd yn y dre yna, mae wedi cael ei adeiladu gan y Turners. Mi'n gobl, mae wnaeth Turner marw yn ei 50au, ar ôl dysgu Cymraeg yn yr hen urdd yn Hale Conwy. Ac ni'n cofio yn dweud wrtho fi, mae Grangetown medda fe yn rhy Saesneg i gael capel Cymraeg. Le byddwch chi'n edrych yng Gaerdydd, byddwch chi yn sicr rhywbryd neu gilydd, bydd capel Cymraeg wedi bod yn un o ward ti'n gallu meddwl amdano. Weithiau mae yna cymaint yn yr eglwys newydd, roedd cymaint a 9 o gapeli ac eglwysi oedd yn Gymraeg. Felly dyna fath o syniad. Ond te waith, dyna beth oedd e'n dweud. A dwi'n rhaid fel, Edward, rwy eisiau rhoi na ti yn hapus yn lle bod yn drist. Roedd capel y Bydyddwyr Cymraeg yn 1859 yn Patrick Street yn Bywtown. A symudodd o fyna i'r Gwaelod Corporation Road yn Grangetown yn 1910 ac parodd yna tan bod yn dod i ben yn 1950. Ac roedd yn falch iawn i glywed hynny. Ac os oedd yn wastad yn teimlo bod rhywbeth o le bod bod y Cymru yn gallu bod yn estronwyr yn o'i gwlad ei hunan. Sylw am.